Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer nya-aer ya keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-eu guiqlanq bifnaeq laf-euq, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu ghaq yurgeuf luf-eu guiqlanq sharcaw luf-eu ghaq caw bif luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq narkhan paw-euq arbar nga toq laer ngeur nar, 2017 ngae, khoerbav Meursaq myornaeq-anr aqduimaf aqkaq pu tiq pu-anr hawshuif jaqgar guiqlanq dawqmaeq ler-euq arbar pyeuf mae laer bisiq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr khawf yawbae nae aertaq-euq lof-aer, narkhan paw arbar geuf nyani gharduq dawv-anr mawf-eu deuq dawv-anr laf-awq laer bisiq ma. Arlawq tiqdeuq aqnav jir dawv-anr laf nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Arbar dawv-anr laf nar heu hmq aqgeu gar aqgeu aqjeq pu-a laer aernaeq laf nar jir par muiqdzaeq-a siq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawfni tiqdeuq nav bi-eu jawr nga laer-aq, tiqdeuq nav gaqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan aqduimaf aryamq bi smq par Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-euq garkawv uqdzan nga toq laer ngeur nar, mirtsaqzaq aqduimaf-anr aqjeq mirnae byae ta laer dzawgeuf ma arlawq. Sharnoeq haw maqlor iqnyir deuq. Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq byae mr nga laer, ngar jir Sanqpaq Miqyaer binoeq dovlaf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu mirnae yasiq-euq ma arlawq. Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq byae saef mr nga le laer, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq muir saef mr nga le laer sharnoeq ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu nae ngar povduq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tiq ghaq lof-aer Jarlif-anr hawler kar-euq Yorhaq yawhuiq 15, Yorhaq yawhuiq 15 yawzaq 18-anr aqduimaf haw kar-euq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, mirtsaqzaq nawmaf-anr muir nar, nawmaf-anr maqmuir minav-aer ngaq-anr muirluf mae laer siq-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq heulof-aer aertaq nga. Aqkaq Jarlif-anr nar mirtsaqzaq nawmaf-anr muir nar laer aertaq nga. Manq Jarlif-anr nar mirtsaqzaq nawmaf-anr byae nar laer boftaq. Muir-eu hawr-eu byae-eu heu ircuf nmr beugar mae. Aerkhawf ni, aqkaq gar muir-eu laer boftaq mirnae, manq gar byae-eu laer boftaq khawf, aqkaq gar muir-eu laer boftaq mirnae, nyiq jeq lof zmq keuq zmq keuq-aer zmq ma arlawq. Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq muir saef ngeur nga, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq byae saef ngeur nga laer noeq-eu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer byacaev anr mirnae, Jarlif-anr byanlar lawr ngaq laer noeqkeuv le mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya byae naeqlaf-euq deuq, muir naeqlaf-euq deuq jir guiqlanq huiqdui dui mya arlawq. Yawzaq 19-anr jov par boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Nawmaf mirtsaq-anr taf nar, mirtsaqzaq yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf mirtsaq-anr maqtaf-a. Khoeruqtaf, mirtsaq heu-euq khoertav ngar nawmaf-anr tserdov-euq mirnae, mirtsaqzaq nawmaf-anr muirluf mae. Aqmeq, haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aertaq nga arlawq. Nawmaf mirtsaq-anr taf-eu lawnmr-aq, mirtsaqzaq nawmaf-anr gaq taef-a laer. Aqduimaf mirtsaq-anr maqtaf-eu lawr ngaq or laer, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer taf-eu lawr ngaq or laer noeqmawr lar nya arlawq. Aqmeq. Nawmaf-anr mirtsaq-anr nae ngar nawmaf-anr tserdov-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-anr ngaq nae tserdov-euq mir-aer mirtsaqzaq nawmaf-anr byae-eu mae lawr laer aer-eu mae arlawq. Arlawq, ngaq-anr ghaq zalar duidui nya arlawq. Yawqha-euq tiqjawq yawqha-anr byae-eu tiqbyan jawr-eu maeqshi, yawqha-euq tiqjawq yawqha-anr muir-eu tiqbyan jawr-eu maeqshi, Sanqpaq Miqyaer Jarlif heu nae ngaq-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mirnae, iqnan ngaq nae ghaq yurgeuf aqyuif nyir deuq-anr parbi khawqlar-euq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov-eu laer aerpaq-aer ngar tiqjeq yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq maqngeur, tiqjeq nya-eu tsawrhaq maqngeur, pyurshuir jav-eu tsawrhaq maqngeur, khanqsaer jav-eu tsawrhaq maqngeur, tsawrganr anr-eu tsawrhaq jir maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf-eu khoer, Yawqha nae dzawgeuf, yawqha nae ghaq yurgeuf khoer aqyuif nyir deuq-anr bi khawq naeq-eu taef ma arlawq. Aqcawq nya-eu bym-eu deuq-aq, maeq mae tsov mae, ghaq bif mae arlawq. Aqcawq pyurshuir jav-eu deuq-aq, aqcawq-anr damq naeq nya mae arlawq. Taq-awq heudeuq-aq arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, nawr ngar yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq, nawmaf-anr muir-eu jir aqcawq jawr mae lor. Nawmaf-anr byae jir aqcawq jawr mae lor. Arnyaf-anr aqcawq byae-eu jawr nar, arnyaf-anr aqcawq muir-eu jawr nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr byae luf-eu nga laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr muirluf-eu nga laer aqduimaf ghovshaw kar-euq. Arnyaf heu tov-ir awq-awr ghae tsawrhaq maqngeur nga aqyuif nyir deuq-or. Aqduimaf ha Sanqpaq Yeqsur Kali nae tserdov taq-euq mirnae, arnyaf-anr byae nar Sanqpaq Yeqsur-anr narler-eu mae. Arnyaf-anr muir nar Sanqpaq Yeqsur-anr narler-eu mae. Teumirnae nawmaf-anr maqbyae minav-aer ngaq-anr byae dzeur mae laer aer-eu mae arlawq. Nawmaf-anr maqmuir minav-aer ngaq-anr muir dzeur mae laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyuif nyir deuq-anr jir muir-eu tsawrhaq ghawqmya jawr dur arlawq. Ngaq-anr ngar jeq jir-aer jawr mq nga arlawq. Yawqhar yawqha sharnoeq nar yawqghaq navluf yawqha muir-eu tsawrhaq myaqdzaeq ghardur nya arlawq. Yawqhar yawqha sharnoeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali heulof-aer tiqdawq par aertaq, nawmaf-anr muir-eu deuq-aq ngaq-anr muir-eu mae laer, ngaq-anr muir-eu deuq-aq ngaq Da-anr muir-eu mae laer aer-eu mae. Aqduimaf yawzaq 23-anr hawler kar-euq, Jarlif-aq dzawgeuf nar maqdzawgeuf jir coer-a ghawqmya mya arlawq. Teumirnae aqduimaf aryaq nymrnymr-aer zmq nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf-eu mirnae, aryaq nymrnymr-aer dzawgeuf ma arlawq. Yawzaq 23-anr jawr boftaq nga ngeur nar, ngaq-anr muir-eu ghaq ngaq Da-anr khawf muir-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr muir-eu deuq-aq, Aqda Miqyaer-anr jir muir-eu mae. Arnyaf-anr muir-eu deuq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu pyeuf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu deuq-aq Aqda Miqyaer-anr muir-eu pyeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae, Kalizaq ma laer noeqtaq-euq deuq, saqlaq ma laer noeqtaq-euq deuq, yawqghaq navluf saqtiq taq-awr daef daef kar-euq. Nawr jir garkawv heu jadov lar nar, ngaq-anr muir tsawrhaq ngar jeq myaqdzaeq-a laer noeq taef-a. Ngaq-anr muir jir tov myaq mae. Saqlaq deuq-anr nae daq-awr saqlaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni muir mae ngaq bae. Heugar Kalizaq lafkhoer civ-eu huiq tiq ghaq bae ngar aernaeq yaf ma lawr. Ngaq-anr muir-eu, ngaq-anr lavpyav-eu, ngaq-anr lavshav-eu, ngaq-anr jabu-eu, ngaq-anr jadoer-eu, ngaq-anr daqdzae-eu laejae-eu-aq, aqcawq tsawrjeuq maqngeur-a laer, ngamaf aqkaqyaq mae laer aernaeq-euq ma lawr. Saqlaq ghawqmya ghaq aqcawq nae dawqcaf cafle khawf dawqcaf mqcaf naeqlar nar ngaq bae-aq, teunav bi mae. Nawmaf jir bi jawr dur. Aqcawq nae dawqcaf cafle khawf dawqcaf-ir mqcaf naeqlar nar ngaq. Saqlaq khoerghaq jawr paw tiqjawr mqcan laer khoer janaeq mae arlawq. Ngaq-anr dawqcaf caf-eu deuq bae arlawq. Heunavni jaqjar can mae arlawq. Tiqdeuq-aq nav jir ngaq nymr nae ghoeqdov tserdov cancaev khawf ngaq nymr maqur lar nar arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, aqcawq-anr jabu jadoer maqngeur-a. Pyeufluf-eu ngar yakaq-euq ngar yadaq-euq mirnae, Jarlif heudeuq-anr ghoe nae ngaq-anr ghaq zanya. Awr laer, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq byae mr nga laer noeq-euq, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr jeq muir mr nga laer noeq-euq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, ngar mirtsaq-anr maqtaf-eu mirnae lawr ngaq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaq-anr mirtsaq-anr nae tserdov-euq mirnae lawr ngaq laer noeqmawr lar nya arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae, maeq-aer jir coer ni jav mya. Arnavni nga laer ngeur nar, ngaq naeq-aer guiqlanq sharluf-eu deuq-anr khawf lavpyav siq. Tsawrhaq teumya taef-aer jeq ghae guiqlanq sar sar jawrle teugar, aqkaq dawq-anr nae maeq gar jeq narhaq narhaq jawrle teugar, gaqlaq pyur dawq-anr nae maeq-eu jav nawr gawr sar-aer siq laer, ghawqmya jeq arlawq. Ghawqmya jeq khoerlof-aer ciqtanq ciqtuv mae arlawq. Heu-aq aqjeq ghae mirnae, aqyawfmaf jir Kalizaq mae de. Aqyawfmaf jir Kalizaq mae, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer guiqlanq sar tsawrhaq mae. Khoerdeuq aqdui naeq-aer guiqlanq sar gar par lavpyav-euq mae. Yawqha tsawrjeuq cawqcawq yawqha lavpyav-euq mae. Yawqha tsawrjeuq deuq-anr sheuq-awr nae yawqha tsawrjeuq deuq-anr kur-awr aqcawq tsawrjeuq jawrgar guiqlanq sar-eu laejae mae arlawq. Iqnan aqduimaf kaqzaq mae gar heu mrluf-eu aqyuif nyir deuq-or, tsaqpaq-aer ghae nar khawf nawmaf nav-aer jav. Maqtsaq laer ngar maqaer de. Tsaqpaq-aer ghae nar nawmaf nav-aer jav. Maqtsaq nar khawf, yawqhar yawqha aqduimaf sharnoeq kar-euq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-anr byae-eu tsawrhaq jawr mae lor. Nawq-anr byae jawr mae lor. Ngaq-anr byae nmr jawr mae de. Tormar-iq yawqha-anr byae-eu tsawrhaq jawr nar, awr, ngar beu mirtsaq-anr maqtaf-eu tsawrhaq lawr ngaq lawr. Ngaq-anr beu Sanqpaq Yeqsur Kali nae tserdov taq-euq mirnae, aqcawq ngaq-anr byae lawr ngaq lawr, aqcawq ngaq-anr muir lawr ngaq lawr laer aqduimaf ghaq tiqtiv yur-awr nae, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv, Yeqsur Kali kakhof nya-eu garkawv tiq ghaq lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq panmr kar-euq. Tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq parbi khawq kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.